Halo guys, sekarang kita kembali lagi di channel aku. Sekarang kita akan tutorial cara membuat clear slime. Dan ini stretchy banget ya, agak sticky ya. Sekarang aku mengajak teman aku, adik aku, Alia, channel kita berdua. Dan ini teman aku namanya, ini teman aku juga ya. Sekarang kita pengen buat clear slime. Bahan yang kita perlukan adalah lem. Sekarang aku pakai lem dulu, kalian terserah pengen pakai lem apa. Terus ada slime activator ya, ini tempatnya tempat gom, maaf ya, tapi ini slime activator atau borax solution, kalian bisa pakai borax solution. Ayo sekarang kalau kalian pengen tahu, alat yang kita perlukan adalah wadah dan pengaduk. Ya, kalau kalian ingin tahu caranya, just keep watching. Pertama, kita masukkan lem secukupnya. Jangan dia. Nanti kamu terjebak. Cukupnya aja ya. Sekarang kita kasih slime activator. Apa tes? 2, 3. Sekarang kita aduk. Oh, aku udah langsung jadi. Ini udah langsung jadi. Sampai merata, sampai jadi ya, dan menggumpal. Udah jadi. Udah sampai menggumpal. Ini udah menggumpal ya. Dia udah langsung menggumpal. Maaf ya, berisik, ada yang bangun rumah. Ini slime-nya agak keras ya. Kalau lengket, maaf ada suara ayam, aku punya ayam. Itu ayamnya. Aku udah jadi nih. Ini stretchy banget. Ya, ini udah jadi. Kalau misalnya lengket, agak sticky, itu kalian bisa kasih baby oil. Tapi maaf, kalau misalnya baby oilnya itu bikin cair, nggak usah pakai baby oil. Maaf ya berisik. Nah, ini udah jadi ya. Ini udah jadi. Kalau suara ya, ini udah jadi. Ya, jangan lupa like, comment, and share. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe ya. Kalau kalian suka video ini, thumbs up. Oh iya, jangan lupa kasih tahu ke teman-teman kalian yang belum tahu channel aku. Dadah, sampai jumpa. Dadah.